ai se mai whaafonga. O le whaapoponga le nei o a tamua lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai se mai al whaafonga. O amata ona toe mango le taulanga ai o whanua o ainga I Upolu sa a fia I lolonga. O le mamafa o timunga mai le pōle so sa ma timu mamafa whaawa uli o le asungafua lua tasi o Aparila o aso malo lo le e seta. O moli mawina fo ile toe mātu tu o ta whenga ile awala fo watu I tiavi si umu. Le ana I longa o na tafia le ili tanu o le nawa enga o le awala ina ua maua mai e timunga e le I whaataa ina lava. O le awala kolosi le I si umu o sa tāpenanga mai o le taimi o le whainga malo le HRPP le luafes fuluwalu ma whaawau mai ai lava fuafuanga I vaenga I tele mo le fausia I asaonga le mu le awala lea. Mataunu umayai ili taita inga al whainga malo le fas ili lua olua tasi malato whaawau mayai. La sanga e pei o le whaatala noanga ma ainga e ana whanua ma mea tō tino e ono a fia le awala o ngā luenga wha al whanua I lona vaenga longa lua o le poloketi lea. Ma whaasolo ane ai ina amata ngā luenga mai le lua o lua tolu mai sa fuafua e o ane I le taimi o le fono tele a malo au whaatasi le chakom ua mawhai o na maea. Pei ele I tupu e ui ina sa whaawau lava o na saunga le mu mō wheo I ngā taawale lau tele. Ai o le toe maua mai e timunga I le whai ungo le vai aso ma whaawau tuai e o ile solulu o le vai aso nei e pe o na taua e le ofisa va ai tau. Ua whesilingi ai nei le la asanga ua o iai ngā luenga o lea mga ala tuli tele e tu lisi ma le atunuu ona o le puupu. O le awala lea na mōli mawai le pāle mia taluai tu le epasa I lele malia le ngaui. Saulua ai tāla futupe ai ale malo Samoa. Mai le fale tupe o le lalulangi e whauai le awala lea. I le awhiwa se lau fitu wha. Ai mai ane I le awhiwa se lau fitu ono. Taimile nā o avea tu le epa ma ofisa senior o mtanga luenga o tupe. Sa fau le avea I o Samoa mo tōtino o le World Bank Group. Ma toe whaale le iai I le vai tau o luafe sulfa. I le tau o lo longa o le awhiwa se lau valuiva. Maua mai ai e le whao ofa le awhiwa se lau iwa sfulu. Le whao veo le awhiwa se lau iwa tasi. Ma whao lin ma eveni ma isi mulmuliane. O fuafuanga whaale lei nā mai tau ngā mangongo I le manga tolu I si umu. Sai ai foi wha atua tuai. Ona o le fuaina o tua oi o le awala. Ma whanua o mia sa oloto na fia ya tina el malo sa tatau foi o na ao fiai I le tau ato le poloketi lea. I le lipoti mo le Samoa Central Road Upgrade Project I lona vaenga lua o whaamawina e 5 miliona lua salau ono lua fe valu salau tala na whaamaunia e le talo le tupe whaasoso lua olua ta silua olua lua e tatongi ai whanua o ainga o whaatoanga ma mea tōtino a inga lea na awhia I le vaenga lua le ploketi lea mai tiavi I si umu e awhia I ma le tolu 10% mo nisi vaenga ele I fuafuaina. O le kampania le malo saina le China Civil Engineering Construction Corporation na ave iai ele whainga malo le FAS le whainga o le awala I le lua tau sanga taluai I le tau e 15 miliona tala e pe ona whaailoa e le fionga le palemia fia me na o mi mata afa le whaamao ni ai el kapeneta o le nā taimi I le umai o tāpenanga māsani ai. Taimi nei ua whaawawa lava ona tuli e taawale vaenga lau le lei o le awala. E sefe masaonga le muai o latou sā I vaenga o le awala tu le tiavi si umu. Inisi o tala wa tu uai le malo e le taitai o le kalesia katoliko Roma I le lalolangi Pope Francis I le valus fuluwaluai o tausanga o lona soifua. Ilana mawaenga wailunga so ta inga televa vave o lo moli ai ona alofa I tangata malama na alofa ia te ia a o iai le tau fiafi o na taimi fa ala soifuanga nei ai ua mausali o na wha moemoenga I le ola e wha mawau o na moonga malona oli sanga tu mau po le whanua e teu malango mawailo na tino ia avatu e le atua le tau e whetaui mo la tau na alofa ia te ia ma wha awau ona o la tau tatalo mo ia I ona puapua ngā mulimuli a o ilunga o le neifunga ele wa ia ofo atu I le atua mo le file mu o le lalolangi ma ona tangata. Ele tasi pe lua maliu o le whaai unga umi o le vai aso mo le aso whamanatu o le maliu o Yesu Keriso. O lo sa ilia fo I leo le mafua anga o le maliu lava o se teine iai mana o ngatu mau
mai le fiu anga o Samoa. O lo masalomia ai lona ia lava tuangane. O le tala mai le tātou pa anga e la talata le ainga na tupu e le whaale tonu. O le sto na ile ana mo le mawina ne ai lea whaalavelave e matautia ilo lātou pitonu. O se whaalavelave whainga tātele o na whaamatala ona o le onga o whamatalanga ma le whaatinonga o le whaaoina o le maliu i le awhawhine. Ile ele o se isi na whaia o lona ia lava tau ainga e peo na maa salomia maa tangia i lana whamatalanga o se malo si anga mai whafo atu na whaatonuina o ia. O le awhawhine i aimana o ngā whaapitoa o mōli mawina o le pele a lona ainga i uso o maona tuangane. Sa ave whaata ele tulau ai mulimuliane o i inana whaoso fia i le whaale tonu. O toi whaamanatu mai ele saunua ngā le tina i a sia whike au le whaamsinonga. Ina ua ia tau i le whaamsinonga lona whaatinonga o le oso whainga o lana wo teine leana maliu i lona whale. O le te volo na whaososo i a te i e whaatino le whaalavelave. O le tu ainga o whaamtalanga fo ile nā lea e a tangia mai i le maliu whaafua se i ai o le tua fine o le lii o lo tua ia nei i le whaale tonu lea mai sale moa i le asoto nai mai o lo tau fiai e leo lea ata lii e luas fulfata usanga. Inisi o tala, o lo maua lunga le masalo i tau ainga o le alo whaasino le fiu anga toa mua. Ina ua maua tala o le maliu whaafua se i ai o ia i le sana te nei. O se pe le i o na ainga, ai o tau ainga o le tamata lavau. O le alo lea mai toa mua, sa nofa mahosi lana tau tua i le ainga o lona toa lua i ala mutu i sa le moa. Peitai, o le tala mai le sosu e ngā leo. Na o atu i ai e mau atu le ali i e whaafolinga na pule e sea lona soifua. Mai ua whaia ne i ai sosu e ngā talu o fōlinga wa aia o le maliu whaafo sei. O le tamalea e whaafainga tau na tali tonuina o ia lava na whaatupuina lea ngā oioinga na mau atu ai. O le pule e sea o se soifua o se ngā oioinga e whaingo fia i leo ona o lātou mata i tū. Le māfua anga o se maliu o le wāfia. Peitai. O tau fia ile tino maliu o le tamai lalo le vainga leo a o whaia i aia lātou sosu e ngai le māfua anga o le maliu. O le whaamtalanga mai lona ainga i toa mua o se tamā e whaamaoni o se uso foi e alofa mangalue matausi ainga peitai. E iai lava taimi sa ia sa wai lona ainga i toa mua maatangia le wha atu i lana whainga ava ona o le aia aina isi tangata o le tauwati na eina o le laurunga lii ma le la ainga i ala mutu i sale moa. Wai lima nei o leo le fo imta upu mo lantou susu e ngamasani. Ai o whamtalanga la tamai winga lolo wao le tau numero 5 mo le whanua o Samoa o whamawina i le ofisa o va ai tau i le tau le 5 i le tai awana Leilua. O se vaenga tele o ao matimunga lo mata i tu whaatupula ia i saute i sifo e pei o na whaamawina mai i ata satelite o le tai au. O ia tūlanga e afua mai se vaenga o peau mamau le ea o lo ota oto ilunga e o Samoa. Ai mo le soe ufitia se vaenga o le langi au matimu e to uluwa maa solo ai e ono mamafa ai pupu ufa apea na i wila mawhaititili. O lo maulunga ai pea le avanoa e tupu ai lo ngai vaitafe uma fa apea no fuanga e afia ngō fia i le so. O nei winga lolo wao le tau e ono anga i mātū i se sae i le afiafi o le solulu o muamua o afianga e ono alia e mai. E mamafa timu, pua oa, mama se e awala i no fuanga mawalunga mai lolo vaia no fuanga i tafaala e ono iai ele solo lo longa i vaitafe ma no fuanga e afia ngō fie e whaatau savili i nisi o taimiti munga. E silia le tolu wafe tangata siasi mai i Samoa le ana taunu oil tai au le so i le wafu i matautu. E o fia le pase se lua afe Faasalalauina ma le auwa ai afe ma le ono sutolu o lim tamai tai mai le meli la pase se le Sapphire Princess. Malona kapeteni Paolo Rivera. O le tala mai le tula o company va o ngafa ma le taunu o le meli i Samoa le Beethan Brothers. O fafta iai pulengo tulisi mo fafie fianga. Au whafta iai fo ile o whainga luengo le Samoa Port Authority mo le whaamatango fieina o le siosio manga o le wafu. O le au malanga le meli lea na lata wafea Amerika Samoana nafi peitai o lata toi mawai fo ile siava noa ile so e whaalonglongo i talaanga o Samoa mai ali imatamai tai o le Margaret Stewart o lata taita ia pasi mo ta whaonga. Masani ai lava e a fea e pasi no fuanga whaatonu o mata anga i le tunuu
Ai o matawhanga la woneone, ile atua le pata ma whale alili. Ile atua le pata po o whale alili. E iei fo i pase se no no fole taulanga ma whewa i solo i lava i whale oloa, ai o whale ainga. O ta ua ele Peter Brothers o se awa no fo e mo tātou tangata i whaali e tuaili tali māloa Samoa. Ai o māfua anga e tō sina e le tulisi e toe fo i mai e ta whao. O tā whaonga i pasi i tua, e taliu mai i le wafu fuafua mo le toe whalau e se atu, a le waa ma le taulanga i matau tu mo fiti, i le 5, i le fiafia na nei. E walu vaenga whaapitoa sa sao le whaamna tuina lusul tau sanga, talo na whaavai mai le to manga mo e poponga tia i le tunu. Le wa amata atua i nei lava i tūpulanga Samoa ma le tauvanga, o tusi ngā ata po posters, ma la unga mō whanau i le masina le nei o Aprila. Vaenga lona lua o le masina o me o whaapitoa i tauvanga o tusi ngā solo mo tina. O le maketi e vaenga no futane mo le aso tina. So o tuemel masina o uni e tatalai le abanoa mo le Amazing Race, whalawa i tele se fulu wha o uni e pa u iai. Masina lava o uni o le whaingalo tu whaapitoa i muli vai. Aso sfulu iwa o le savali whaapitoa. O le SVSG forum i Samoa le aso lua se fulu lava o uni, a toanga le lua se fulu tau sanga. Uni lo na aso lua tasi o le SVSG's 20th Anniversary Ball. O se awanoa lea mo tangata umai pe ona ta ua leitu lawal tō manga. E whilo iai ma paanga ai o wo. Al SVSG le ato ai luasfulu tau sanga o whaawa o pēl e o nanga mo tangata o Sawaina Samoa, whanau, tama, matina. Ma whaaftai ai le langolango whai whaatasi o savali ai le taimi umi. O le autalawau le AOG po le Assemblies of God I toa muauta. Na o atu iai le polkalame whaalawi loa le vaenga whaapitoa mtanga rengo leo leo. Le Community Engagement Policing. Mo le sila fia lau tele o talawau mal pui pui a mai a fianga o feso ta inga tele vave. O le au ngā le polkalame lea ia I loa ai e talawau o na wha ngā le internet po o feso ta inga tele vave mal whautauta. I tu le lei mai tu e le anga o le internet. Ai, o le whaalawi loa lea leo leo ia I loa ai e le talawau. Le tu aingo por kalame lungo telefoni po computers. Ia I loa alo ese por kalame e a fiai soli tu la fono. Mai le tu la leo leo o la tuta uai o se whainga lea o ngā tusa mga aluenga o whaia whaale vāo malo le laulangi. O lo ngā lue whaatasi ai ma leo leo e a o atu. Whaalawi loa I tu e whaau ngā ai le internet ma le saonga le mu. Ai o le pui pui ai fo I o le tangata mana mea tō tino I lunga o interneti. Ma whaatau ai le li poti atu leo soli tu la fono. E tutupu I lunga o sota inga tele vavavi. Whapena no la tu wa o ina atu foi a wala e whaapa anga ai. Ma whautu aina ia teu le leia u whaamtalanga e tele mana o iloa e lis tangata. A wale te tala ina fua fe au e te māsalomia tau whaamalea. Ai mō mātua matangata mātutua o wa aia whanau. Ia māta I tū whanau o whaau ngā ina interneti. O nisi nā o onga whaalau wiloa mō le autalawau al AOG toa mua. Talalata mai le ofisa tu tono whaalawalawa whaafosei ma le matu ia le New York. Wa atua I nele lua tolu o aso talu o na whaamaluina le polo ingam whaalawalawa whaafosei. Mō Samoa wa ngā luenga sosoani a whianga o ngā le eltise wa iei nei. Mai lo ngā lue pele New York ma au na ngā le malo whapea pisanisi tu mo oti sosoani. I ngā luenga whaaleleia mo le nei whawhitau li leo tūlai mai. O leo te lenga o le nei, o nisi o ngā luenga au tu o mai au na whata oto, mai o lo o whatino. O mai a whapii a fi elitise 5 ma uola uma, mai o lo o sosoani ili elitise wha sosoa mo le tunu. E o mai lea sa wharailes fulu alu a pelila. O tau 5 ele New York tau sanga I se fulu e tusa o pepa whaatumu ua whaalau I loa atu. I lea o whai e 5 tau sanga mai business ma le 5 tau sanga mai ainga taito tasi. Se fulu tātou tau sanga ia ua taunu mai. E 5 tau sanga mai business ma leisi 5 mai tātou ainga. Tai tasi leo wa maua I ia ai o le aso 25 ia a perila le fuafua e whaangata I nai, ia le fu ila i se tantonunga le ofisa nei, ia o le a tele nisi tātou talsanga, ia o le a whapeona tu ina mai le mano le atunuu, le ngata I leo tātou whaalapo tukotonga, ia tu maoti ma whaalapo tukotonga le malo, ia mai se fu I tātou business, ma o le alo tele lava le taimi,
ia o lo tala ia awa fo ile tau au ina mai o nei a tau sanga ia awa fo i se iloilonga le tatou komiti fa'afoe mo fa'alavelave fa'afose'i ma fa'alavelave matu ia o leisi vaenga tāua o lenei tulaga lea ua tu'ufaatasi se tatou komiti galulue mo le iloilonga o tatou tausaga ia ua tu'uina mai ma o lea o le a matalia i tausaga nei e sefulu ma o lo iai fo'i nisi o ofisa le mālō ia le gata i lea ia o le tatou Chamber of Commerce ia o lea o lo'o tu'uina atu fo'i tua le mamalo le atunu'u ma latou talafeagai ia e ono tu'uina mai totonu latou tausaga ai lo tala pele ava no le tatou ofisa tutonu nei. I langolango sua al komiti faufautua mo whalavelave tupu whaafose'i ma le mātuia le Disaster Advisory Committee po le DAC ma hana paanga o ngā nunu e nei ia le New York e ilo toa tau sanga o mautuina atu whaatasiai ma le whaamaoninga o whaamaumaunga le ua whaapi i atu e langolango ai le talo sanga. Olo o iai lava le taltonunga o le aiai pea nisi tau sanga e tu ina atu lumanai e tau wala atu i au onanga SS o lo ngā lui whaatasi ma le New York. Mai whaangata ia nei tau sanga mo pepa whaatumu le o whaalaulo atu i le tafrai le lua limau a Perila. O le tala toi tuli loa mai sa le imoa le ainga le na maliu whaafose iai le a whawhine iai mana o ngā tū mau i le whai ungol vai ansona te nei. Ua mōli ai nei e leo le li o maa salomia le whasioti tangata. O le ua mōlia e pe o na mōli mawina mai el tātou paanga e iai fo i le ngase tū mau e mawai. Mai o le ainga lea sāna nofo mua i tufu lele a o la i titi lava le teine i titi wa a fial soifua. Na te amatu o le teine alulo na tina ma ave isi tamaiti. Mai sa tausi whaatasi mai ai lava e le grandmother lana tama lea ua mōlia e iailo na mai tū mau ma lea whawhine la i titi lea e iai fo i ona mana o ngā tū mau. O le teine iai mana o ngā tū mau lea ua maliu o lea whawhine moni o le uso o lea lii ua mōlia. Peita i ua whaitau sanga talona whaase e atu le tina malana whanau i sale i mua mai tufu lele ma tausi whaatasi ane ai lava e le tina lea lona granddaughter e iai mana o ngā whapitoa malana tama mai lea ua mōlia e leo le whasioti tangata. E tupu le whaale tonu ai olo o ia tunu mamao i ngā luenga leisi tamatama le tina o tausia le teine i titi ua maliu, o tā ua el tātou pāanga o le tamā moni le nao le awhawhine, na te alava mātua o la i titi le teine lea, mā fuai o na tausi whaatasia nei lava, e le tina o lona tamā le teine i titi, ma le uso o lona tamā lea ua molia. E mo molia tuai wha mai senga ma wha maa whanawhananga i ainga loto wha avau. Ua tali ai alem tanga luenga wa o ngal whautuanga, alem tanga luenga le soifua maloloina, i le ngarulu e whaatasi ai lea e tineia no whanga o tuufua i namu, mo le puipuia mai o Samoa le wha mai o pipisi le dengue fever. E a fua mai siama fe avea i e namu. Masau no whalawa i te leile fionga le officer silum tanga luenga wa onga, le sunga ai au Chris Hasselman mo pūlenga wa onga o lato tutoina whala, i a lato tongala auina i a ati uma ese. Tele o tātou wā onga i tonu ala atunu, o le o teu ina le loto a i le la au leo le whala. E la le manatu al tātou mtanga luenga, pa pena le fautuanga na a mai le mtanga luenga soifua maloloina. Wha mole, ia ki lia ese le la au lea, ono se tasi nei o la au, o lo fa pena na whanau mai ai, namu o lo fa pena na maafua mai ai, le wha mai le nei o le dengue fever. Wha mole, o lo iei fo i se manatu al tātou mtanga luenga. Ia wha penana tātou ngā lue so tau au, a wāle ni tātou tamawhai. Ia sao mauli a onga o alum whanau. E iei fo i se langona al mtanga luenga. Wha mole i tātou komiti a onga uma. O le a watu le whaatangana a le tātou mtanga luenga. E wha matu atu le 5 selau tā la ma le tātou One Government Grant po le OGG e ono soani i tūranga o le tātou tāmpepenanga i le nei vai aso a wāle a e mai o tātou whanau i le aso lua valu a Perila i le aso mafua le vai aso fau. A mata fo ea i le aso lea le aso lua valu a Perila se i o le tātou le aso whareila i le vai aso mua o le a whapenana whaatino ai a singa al pūlenga le tātou mtanga luenga e o atu i tua i a onga uma a wāne nei lava wha moe o le anganga la tau ia
ia nofo saunga le mu alo ma whanau o al tātou atunu o lo whapenana a uina tonu a onga uma al tātou atunu. Peitai Elena o whalea ongo lo o whaola i le whala teu whanua. E o lawa i te whaala maluma maota o ainga. O lo o lau usi ai whala whelanolanua le tu ainga lava lea ua whautua mai le officer silum tanga luenga wa onga. E tu ufu ai namu ina ia whaatama ia. Mai ua whautua ina mātua o whanau wa fia le wha mai po ua whaama ia foi. E tā ofi li whale mō tonga fitinga. Pe a o atu i le vaya so fou. Aso luas fulvalu lea ea ia onga. Wa o atu sewa i le so le sao le whainga malo. E pe ona wha au mai ai le tonga fiti o le whaatama ia o whaatoanga ale atunuu. E manu wha alafua e pe o mei toa lo ai vau. Taimi nei o lo avea pia mei toa lo wha alafua manu i tau o ngaonga mo nai o tātou whai whaatoanga. Ua whale mai nai ati nae whaititia ai le maua pia o tau mawha. Maua tupu ai le wha vai. E ngā rurue na ia tātou whai whaatoanga. O whamaunia e suenga tau whaatoanga i te tausanga i mo o. Le siria ma le ono 10% o ainga whai whaatoanga o nātou whailoa. Le matautia ma le onga o whawhita auli o na o mea itua o lo whalafua. I le tari atu i le nei whawhita auli na whalau ilo ai e le tātou matanga aluenga o whaatoanga ma whainga whaiva. Patasi ai ma tātou whala putonga o suenga whasa i nisi e Samoa. Se por kalame whataitai. Mo le poeina o mei toa lo whala fua i le tausanga o tea. Le taunu manuia le iku mo le por kalame whataitai. Ma sa o atu i le iwa 10% le au ngā i nisi o no whanga. O le tupaina o mai lei ne aso. O lo wha o i nei tau munga le lei. O mawhai an whaatinoina le nei wha moe lalo le proketi o le stores, o le swinga tu mau mawhai ngā whaatoanga i tutonu o Samoa. E amatai le afo le iwa i le tai au le so le maketi sa le longa, ma le afo le tasi le au uli i le tolu le fiafi, o na tufa atu mai lei mei tua lo mo i tu malo, o fili o le motele, tau wala atu i komiti wha i tu malo o fono wha vai, o wha pena fo o na amana ia i le asosi, o le au whai whaatoanga Samoa, le au whai pisinisi, la iti le olo whaatau whaawawa lātou oloa, ia lātou lava maketi ta whaala, e au fiai ma le au whai whaiva. E nisi o tala talua i le whaatuputupula i o whaalavilava tau tāwale, e pe ona whaamawina le mtanga luenga o leo a fua mai, ona o le leo sita i o tulafono tāwale a fia whavi sala wono sfulu, o whalawa i tele mai ei nei, ele mtanga luenga le whautuanga, a matatu i le masina fōwa me. Ona whaalau i loa whaalawa i tele suafo tangata o iei sala tupe, mai soli ngātu la whono ta awalea fiele i tutongia, mai ua tawai ona tongia lātou sala, po le whaau o atu loa i le whaamsinonga. Mai le i tū lawa le mtanga luenga o leo o ta wai o le whaatupula i o whaalawilave, talu le soli o tu la whono. Pei o le leai o se laisene ave ta avale, le laisene ale ta avale, le whaau ngā ina, le fusi pau. Ma le tala noa i le telefonia o whaafoe ta avale, ma le ave ta avale whaatamala. Ma whautua i nai tangata o iei whaasalanga tupe e totongi sala a o le i o atu i alam ta upu i le whaamasinonga. Wa mai ai nei ngā ruenga whale leia mo le whale a au tuana i mato, ma whailoa mai e le ofisa o le mta ngā ruenga ma le au ngā lulue a saina o le a moli mawina le nei wha moe mai sauno ai foi, le ampasa o saina whaapele minista o ta longa mālanga o amol whaafia ina o tangata i le sauninga e whaia i au tafa o le vaita ele i le whale a auto na i mato. Mai la vaito na i mato o wha mawina i le mua i whaia i le aso o le whelo inga le aso si o taita ia e le sunga tu au pepe, Terry Walbrook, ma le fionga i le minista ina o taliu mai ma le manuia le au si lea mai le taamil sanga sa whaia i Australia. E amatal sauninga le iwa li taia o le potfono o le whale a au i tuna i mato.
Sekilaya. Yes, yes. Set it. Avi. O le amawhai ai nei ona toe whaatino ngā luenga suesu e fō mai whaapitoa mai whafo. Sa tāo fia mo se taimi le tu mau. Ona o le mafua anga e pei ona whailoa e le fionga minister o le soifua maloloina valasi lua pito whanua to ngamanga ta fito sele sele. Sa iai ta tonga whapitoa tau i nei misalo pe lua i le tolu vai aso tau ai. Sa tau mwhai le tātou whalmaliu ina ia fausia whapitoa ni vaenga ina ua mo'mia e fōma i whapitoa mai whafo. Ai sa whatali se ia te tala ina aloa ia le tātou whalmaliu. O ngā luenga whaalei a tili o le whalimaliu o le tupua tamseseme o le mtotua. E au fiai isi awa no whapopo e tolu sfulu ono mō maliu. Ai o le itu e tō ai iei tau a inga ma whai ai sauni ngā lotu. Mai le skulu lua, le skulu walu tino maliu o le ama whai o na tuina i le dei whai. Mea anga i mai ei kātou atu nuu ai maise sauninga pei o na masani ai le i awa e sea li tino maliu. Ai nisi o tala. O le watitele le taulanga wa pia o lo otusi ai swafa o fita. Na maliliu i le taua mua laulangi ma tausi whaawau mai o le maa wha manatu e whai ai sauninga wha apitoa. E manatu ai pia soifua i latou ua pipi i ai o latou swafa. E pei o na whai ai le tai au o le so, le Anzac Day. E manatu ai pia le sao o moto al Pasifika i le amia New Zealand ma Australia e au fi ai ma fita Samoa. O le isi le nei o aso whamanatu i kāle na lalangi e mnantua ma ave ai le whaaloalo i fita na mali liu e pe o fita New Zealand ma Australia. O anga lava matu maasani ai. O le tula i whaaloalo a tai o le malo ai o ainga o wo masuia malo mai fafo e tau au atu teufunga la au matu i lalo ifo. O le wati po le maa whamanatu o ngā tutonu i le taula inga o wheo inga o le taulanga o Samoa. E mana tu ai pea le saunoanga a le sui o le malo Australia i Samoa Miss Moriarty i le sauninga o le Anzac Day lua o luatasi o fita o le Anzac sa au fiai fita o fiti tonga ma Samoa sa lanu tasia i le toninga ma whainga tā sa lātou fito ai. Ai, o tala tu o nā taimi, ua au mai whaatasi ai tu pulanga muli i le file mu. Wa iei nei e anga wa ai lava o na mana tu ai pealo lātou sao mō le file mu o isi. O le afola lima i le tai au na le la i le tau le ono. Le ana whaamanatu ai le Anzac i le taulanga i pia i lalo o le maa whaamanatu le taulanga lata i le maota o fita le RSA. E nisi o tala, o lo to tele lava le minista o whainga palota Samoa, le fionga whawalo le whau Harry Schuster, e pāsia lava teunga o lo to toe le tula fono whainga palota. O la natali mai ina ua fsilingia le te o polensia i sona finangalo, i vaenga i o le tula fono whainga palota, o lo whaatalitali uma i ai, le tele o le tunu umol palota mai o Samoa i fafo. O lana saunuanga, wa pāsia le tula fono i teu tula fono o whainga palota. Ai paule mafua anga e le pāsia ai, pe ale langolongo ina e le to tele o whaipule. O longa lunga tapena, o whaao o tapena nga man pāsia ina tula fono le tano. Al pau wala le o nena. O palota to tele o whaian mem. O savalia toi nei le lima sulfitu wafe tangata wa umona le stala mo le palota tele o so oi nei e pe ona sauno le suil ofisa palota le sunga la whai makenita. Ua tatalai nei le pūlenga o le whalemeli ia pia le awa noa i au whai pisini sila iti o loa Samoa e whaali ai i le potu e lafo ai tusi le whalemeli.
O le sauninga whaapitona sauno aile whiunga le pāle mia fia me na o mi mta afa e pātipatia lea wha amoe moe au fiai ma le samina o ta avale po van fowe lua le ofisa. Nga umalawa e sosoani e ile atunu, ile atina e tangata te tasi. Ia ai mese fo I le atunu koe ala mai. I le lato fo I whaatupula I o le tona ai. Ia e tau ala mai fo I tiute malafonga mo le malo. O le sime le ilonga tele mo le awa unanga le o le whaime. Se tasi nei o whalapo tonga tuma o tia mago. Na te ausia lava na ngā ruenga whatulanga mai leto sanga. They meet their performance goals. They see at home. E patukula ia pea, ia le lato sao I tupe tu inatu tonu o malo mor tato batuna. Io mea le sirfia mai le lautele o le tunu. Le fati nongo le o unanga. Ia ma le tūlanga whatukula ia pea o le wha le leia o unanga. O se tasi le o whalapu tonga. E tūra I mai pea I tausanga te tasi. I le whatino o ana o unanga. Mai o te fia whaamaina ni awa loa le ngata e whailo e natulanga. E le o sila fia lau te. Ai mamuli atu ai foi le whaafitai I le te fono ma le tatou komiti whaafoi. Ia ai mese le kulenga. Ia lo sunga I le ofisile le kulenga. Ia le nale anganga. Le whaamaina le nei awa noa. E mamuli atu ai le malo lana whaafitai I lau tautua whaifai ma le tautua mai ai a tā pena mo le au nanga I le tātou patunu. O le situ tāua o le tāi au ni e whailo ai foi. Whenga whapaanga o lo whapenanga na langolango sua I whamoemoe o le atina e o le tunu. Ia e ele iumi o whalimeli whapao malo o lo whapelawa o na tolua ina I whamoemoe. O le rei fo e paenga tuma opti o le tātou malo e langolango mai I ana au nanga. O le la sanga lea o le ngalurue whapaana ma pisi light. Ia o sesi la sanga faulia. E tari atu ai fo I mana onga o loo iai. Ia tātou pisi light. E whalau tele, whalau roa ai. Ma mauawa noa mo le whatauina o alato o roa o whapenao na saria. Le whiunga le pāle mia fia me Naomi Mataafa. Samoa Nalo Samoa Entertainment TV I le nei tu. Loke a uni. Waile. Ia makua. Kama ia. So. Ciao. Leo ia. Wow. Ai. Kusan mele ia. Kusan catch lupa. Right mele ya. Ah. Mela le kamfale le nga ku mai ku. Ai ma welo bai. Ah, halu le fa so fa. Kamfale ya. Ora mela le okay o vai, o final mea. Falo mai o ko faz. O falo fa mo o pila. Na ka fora lu mai. Ko mai. Ai manga ora fole le o ai le ya ai la le. La ngol mela ya. Lo go wingo kom fa ya la lo e si i lunga masingi e ke la lo. Ai ma o vai. Ele ba ko mai. Kuchale mela le songa break le kuchai. Oh, mau. Pea ka kalake ho ne. Ala ngal fengo le kamera. Oh, masita. O dela wa makala lusikia. Afara ke mingo fa pen fengo bele, fa no mai. Por wo pakola, fa fo le ma. Ai mingo la fa pe, ai manga ve. Oh. Fengo kwa. Fa pera ke manga ko ngaskedinga. Nga e wa I ko ka lo mai ta. Oh, sorry. Bang. Ai I lunga ko ka lo mai. Fe amane do le. Oh, sorry. Wala lo fa masaka ka, wala se pe wala ngai. Kami ngara wa wala le ke como fa le wa mga ko me ko sa ko ko sai ba ya lao vai ya mau fa ka Oh, sorry. wa mau mo ai wan me la ko yele ngai le yo no ko sa mga wala ko sa ko
Oh. Ma ana le mau ri mai. Tanga masal me ke ora ku sal me ko ya. Mai ya ala mau ri. Yo. Afia moi fo la ya ngale ko fa nga. Ai mga ala moi. E ke mga moi. Ngar ko ya yo vai. Ko ma sio vai. Ai ma ri mai. Ma me ba ko. A fa pe ke ma vole la fikir me. La ma ko le me la ma fu mai ko springi. Me la ko sama. Ai ma ku sa so ya ma ko fa ora ba. Kedua, lo ya mela masini ni esa masini uma. Mga la vole ke ma fa le fu. Na fu awai. Na fu ko fa ha. Le fa nga le Na ma wa. Ku sa ba wi. Oi. Ma lo la fa kai ai lo. La sai. Fiala. Me vole como fai. Awal ngai kele lima. Ya. Ari Mika, kam saro sa Mika ka e fa Mika ka ka ya ma fa lo ai ma si asin ka singa ba yaso wa le ya. Oi, ai mga volele ke mga awang ngo foyo. Wa fi kilo kakarai ku, em fa nga sa wa ku i. Ke ku ai. Ku ai yang halu ai. Ya, oiro mo. Ngepo. Oi, ngepo. O ngepo foi le nga sa wa nga fi ale fo ko sa fo. Nepo kanesa. Kanesa lo kama. Oyo sai fuara kanesa. Le koinga mio le anga. Ale sala le ku pai por fai fiao. Ola mayala kangesa. O soi fuara kangesa. Yo e fai mai kangesa. O aso yo lo mafkanga le mo fainga ngalo ya ia. O se le lo unga era ko inga le paipale. O fio fa ya ko la era melo ke fa ma sal ngol paipale inga le ke manga ya. Alo mal ko inga mo ki ra si ko inga po ola. O ki ala ngakala ya wa ko fe kau ya oi. Mo mo ya ko nga lofa. Ka lo fa mo mo me nga lo fa nga wok. Mo ale yoki. Almela le ke fia kala ngoa ko ya oi. Ale wa ko afio mai ka ko. Ko foi mai a ngore pai pare o ma ko ai nga. Ole ale me wa mama ile pai por ma ko ai. Ole ale me wa mama ile pai po. Ala me ke refesi de per ko wa nga. La nga wa ke le ngo foi o ke ngo foi kala ku yo. Ole ngi so la nga wo ese. Sa ngo foi kala ngo fa ka ngo. Ale wa. Oi. Wai o kanga ile o mangi ma fa nga le ma ko vai. Fea. Leia e ko e mai. Pai, wo mai masoro ka ere ko kuma mai o. O ere si kangaka. Wo ki la se o kama. Yo e wo. Ya le o ki ko inga e. Le sa wa le o po makuala ang sala o fanga mai lo. Yo. O lo ko lo nga faale ke lo ngofonge. O lo fale ku lo nga faale ke lo ngofonge. Ere yo ke le ngofo ka. Ole a ke ngo foi nei. E ke fiaro no korua. E ke ola maka I falea. Vai oi. E ka so a o er koinga. Ya ka lepo. Ka lo fai koinga fale ko ngo ka lepo peanga. Ale wa so oi ai. Vai oi. O ke no vai a ko no e pora vai. Ole me asili wa sau. Ole me asili wa sau. Wo fiu e ka ma fai ka ko ngu inga luenga lo fai ngol ka ko vai. Ele ma o popoa ai ka wa oi. Yo se wa uma vai ngai ngo fai o manga. Yo e ka la ya. Fai mai ko inga ingu vai. Wa ku. Yo uma kwa uma lele si vai punga ya. O kwa uma wa le se vai. Ala me ke ngoi ma vai oa. Ma vai ya? Oa. E ngai lo ngai ngunga se sing ni ngambe ya. Ele ngwe se sing ni vai oa. E o ki ai. Ya. Lelei. Ya. La fai le kong. Chole a wa e sore pe o kau. Wa mai. Wa kau tro tla. Ya mai na kau la. La me que va pengai. Wale va ga fa penga. Wa kau tro tla per palau ko wa. Sole.
Yo la sanga whakanga whamalea mai ngā ore. Tāre mea ngā wai. Le ai. Wa mai a lisko i ngā. Sa inga la. O mea la kua inga ngau mai whakenga. Nei ore parpalau mai. Ya? Ore parpalau mai. He played a scrub on my Papa's channel.